Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ларлолахь. ДӀа ца оьцуш бала боцчуьнга вай бахаш ма дийцалахь. Иза хьакхийна коча оьллинчу жовхӀарх тера ву хьуна. Эхь-ийман доцуш волчуьнца хьайн уьйраш ма тийсалахь, иза шена тӀехь шарбал йоцчу маймалх тера ву хьуна. Хьан да-нана, цӀийнан нах лара ца хуург Ӏад виталахь, и нохчийн орамца Ӏамийна лела хуург вац хьуна. Шен массо а болх ахчанца хуьттуш, шена са лоьху стаг виталахь, ишттачунах сий долу дика накъост цкъа а хуьлуш вац хьуна. Буьйца мотт гӀазкхий болуш эбина ах яхь йоцуш стаг велахь, цуьнан шен дезарш бохкабеллачу стоьмех тера ду хьуна. Вай къоман юьхь ца лоьруш, гӀиллакх хьоьшуш осал велахь, и шен орам телхинчу диттах тера юьхк ю хьуна. Хьуна цкъа пуьташ боьттина юха забарш йо бохуш леларг, Делан терго йовзарца сегахь кхерам боцуш верг ву хьуна. Ткъа моттаргӀийн шалхонаш шена магуьйтуш уьш ловзош верг, мунафикъийн орамо шен дог талхош дӀалаьцнарг ву хьуна. Даймехкан маршонца бала боцург генахь кхабалахь, доьналлех, декхарех хаьдна шен кийра бесаниг ву хьуна и. Вайн дайша лардина, дуккха иза лоьруш лардичех вацахь, цуьнан берриге бустамаш бахамах бен хуьлуш дац хьуна. Нахаца ларам боцуш эхь дайина вехаш цхьаъ велахь, и махьарлахь вина ца хилар онда билгало ю хьуна. Юьхьӏаьржонах хьо ларвала церан вон баххаш довзалахь, цаьрца воьзна хьан мел догӀуш дерг юьхь йоцуш хир ду хьуна. Дика-вон, харц-бакъ къастор ахь царех ларделахь, хьаьнца-хьаьнца а лелачул дахарехь цхьаъ хилар тоьла хьуна. Хьан дахар хьо волчарна а кхочуш хилар довзалахь, хьуна тӀаьхьабогӀучарна ерриг а хьан лар юьсуш ю хьуна. Ледарчу нахах херволуш ахь уьш генна дӀатасалахь, хьуна Дала шен нийсонца къастош тоьлларш лур бу хьуна царел. Хьарамчу балхех, рицкъанах херволуш ларлолахь, Дала уггаре а тоьлла сапаргӀат долу дог лур ду хьуна, иншааллахӀ. Эрсбин Абу-Бакар.